Йөрәк не на месте. Белмәйем, нисек беҙ Азалия менән икәүләп Мәскәүгә барып етербеҙ инде. Берәй юл шунда по пути аҙашып ҡалмаһаҡ. Альберт. Ай, ҡурҡыныс та ул, блин. Әйҙә беҙ менән. Иди. Как мы без тебя? Мы тут заблудимся точно, блин. Маскалар алырға ҡушты. Все, давай пока. Азалияны әпитеп ал. Давай пока. Все взяли мы? Азалия, ты все взяла? А? Стой, ҡыҙым, папаң китһен. Ты все взяла? Да. А, ничего не забыли? Альберт, беҙ машинала бер нәмә онотманыҡмы? Пока. Беҙ аэропортта. Альберт беҙҙе төшөрөп ҡалдырҙы. Тебе не страшно без папы? А миңә страшно. Вообще ҡот осҡос, ҡот осҡос белмәйем мин, дуҫтар, нисек осоп китербеҙ инде. Самое главное, от самолета не отстать. Регистрация нимәкәй, ҡайҙа рейс була беҙ белмәйбеҙ. Азалия, Азалия әйҙә. Хәҙер табыр кәрәк беҙгә. Короче, дуҫтар, беҙ таптыҡ ҡайҙа беҙҙең регистрация. Бына ошонда. Азалияның ҡото осҡанский. Evet, Азалия. Нет. Так, короче, дуҫтар, беҙ асыҡтыҡ та Азалия менән килдек бындағы кафеға. Бында өспосмаҡтар һаталар. И был ҡарағыҙ әле, дуҫтар, был минең подписчицам. Сәләм әйтегеҙ. Сәләм бөтәгеҙгә. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Ишеттегеҙме? Короче, ни, беҙгә ике өспосмаҡ. Короче, дуҫтар, бындай тәмлекәстәр бында бар. Был мин, иң тәмлекәсе мин бында. Ох, бында нимә генә юҡ. Короче, аҡсаң ғына булһын. Минең башы, һеҙ ҡарағыҙ, сәй с мятой, медом, корицкий, корицей. 125 һум. Нимә сәйҙәрегеҙ ҡыйбат? Дуҫтар, сәйҙәре ныҡ ҡыйбат. Ярай инде, эсәбеҙ инде. 125 һумға сәй эскәнегеҙ бармы? Минең дә сәй эскәнем юҡ. Румикей, давай, аша, асыҡтым ти инде. Тестоһы ныҡ тәмле. Прямо минең тестонан да тәмлерәк. И начинкаһы күп. Күрәһегеҙме? И тәмле. И күренеп тора, что ысын иттән эшләнгән. Хәҙер сәйҙәрен эсеп ҡарайым. 125 һумлыҡ. Тәмле. Мохитоға оҡшаған. Залия, ты здесь? Короче, дуҫтар, бына килеп төштөк Шереметьевоға. А юҡ, алдайым, Внуковоға. Шикелле. Сразу килеп сыҡҡас та такси, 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 такси тип торалар. Таксистар. Минең артымдан хаттар бер крутой тачка килеп туҡтаны. Бына ҡара, кем ул? Сәләм! О, привет! На крутой тачке минең крутой ғына ҡустым мине килеп алды. Сәләм әйт минең подписчиктарға. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Крутой апайымды килеп алдым. Ага, ишеттегеҙме? Рамилдең бындай крутой тачкаһы бар. Бар, маҡтанып ебәрҙем. Дуҫтар, беҙ наконец-то бына килеп еттек. Хәҙер тәмле итеп сәй эсәбеҙ. Ҡустым, киленем менән, племянниктарым менән. Бына ҡарағыҙ әле, алар весь матур итеп өҫтәл әҙерләгәндәр, көтөп ултыралар. Сәләм бөтәгеҙгә лә! Ох, ҡарағыҙ, киленем дә бындай өҫтәл әҙерләгән, тәмлекәстәр бешергән. Был уже беҙҙе лә көтмәй ашап ултыра. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Айы. А, всем приятного аппетита. О, ҡалай матур, ҡарағыҙ әле. Һеҙ теге бер новогодний картинкала ултырған һымаҡ һығыҙ, әй. Ҡайынбикә булып ултырам, рәхәтләнеп тороп. Ана киленемде йомошап, киленем ана маз килеп, бер бер тәмлекәс бешереп йөрөй, был нимә һуң ул? Айгөл, нимә бешерергә йөрөйһөң? Вафли. Айгөл яратҡан ҡайынбикәһенә вафли бешереп ашатам ти, бит, Айгөл. Кухняла бер нәмә эшләмәйем, киленемде йомшап тик ултырам. Шуны ашағым килә, быны ашағым килә тип рәхәтләнеп тик ултырам. Теге Венера ҡәйнәм кеүек. Алла бирһә, ултырырмын киленемде йомшап. Точно шулай булды. Айгөл, һин бында нимәләр һалдың? Бер стакан шәкәр, 5 йомортҡа, 200 грамм май һәм бер стакан он һаласаҡмын. Всё. И бер стакан он һала ла, и тәмле генә ошолай туҡый ҙа, тәмле итеп вафли бешерә. Яратҡан ҡайынбикәһенә. Ишеттегеҙме? Яратҡан ҡайынбикәһенә. Һеҙҙең шундай килендәрегеҙ юҡ вообще-то. Бына бер сәғәт ваҡыт үтте, дуҫтар, был һаман да туҡый. Һаман да туҡый, дуҫтар, вафли юҡ. Көтәм, көтәм, ә вафли һаман юҡ. Был һаман туҡый ҙа туҡый, туҡый ҙа туҡый. Папарам, папарарарарам, папапарапапам, парарарарарам, папапарапапам, парарарарарам, марапапапарапапам, марарарарарам. Барбарики. Бына, дуҫтар, минең киленем тәмле генә итеп бешерә. Нимә әле ул? Вафли. Ошолай итеп шап итеп ҡоя ла, шап итеп Ҡут араһына. яба ла. Ҡут араһына ҡоя ла, ҡут араһына итеп вафли бешерә. Вафельницаһы под цвет күлмәгенә алған, дуҫтар. Бына бындай матур ғына ҡоймаҡҡа оҡшаған, дуҫтар, ҡоймаҡҡа. Әсендә ана дүрт бер шатыр ошолай итеп трубочкаға төрә Айгөл. Ҡарағыҙ, бындай румяный ғына. Эх, тәмлелер инде. Лишний калорий. Ныҡ тәмлелер инде. Пока что миңә бирмәйҙәр. Баяғынан бире көтөп йөрөйөм. Рәхмәт. Ҡарағыҙ, дуҫтар. Бына Аппетитный ғына итеп аша. Аппетитный ғына итеп хәҙер ашайым. Тәмле генә еҫтәр сыға. Хәстә тәмле. Домашний, домашний инде, Айгөл. Ныҡ тәмле. Угодила. Бында әле Рамилдең һаман да стройкаһы бөтмәгән. Бына килгән трактор. Площадка эшләйҙәр. Ана Рамил йөрөп ята әллә эшләп. Был беләһегеҙме? Иң тәүҙә ошолай материал түшәйҙәр ҙә, шуның өҫтөнә щебенка түшәйҙәр. Чтобы, короче, трава не росла. И нимәкәй? Чтобы трава не росла. Чтобы трава не росла и щебенка не проваливалась. Представляете ме? Какой-то бер технология бында целая. Беҙҙең ауылда улай итеп эшләмәйҙәр вообще-то. Москвичтәр генә шулай эшләйҙәр. Материал түшәнеләр бит инде, дуҫтар. Ана бер шатыр хәҙер материалдың өҫтөнә һалалар щебенка. Был какой-то был Рамилдең технологияһы үҙенеке. Йә, минеке. Үҙең уйлап таптыңмы? Юҡ. Ҡайҙан алдың был? Интернеттан. Интернеттан уҡыным. Күрҙегеҙме? Был технологияны Рамил алған интернеттан, дуҫтар. Рамил Азаматович, һөйләгеҙ әле, какой фронт работы был һеҙҙең еще участокта? Нимәләр эшләйһегеҙ еще? Клуб юный строитель. Клуб юный строитель Беҙ да. әлеге ваҡытта бына өйҙө уратып дренаж эшләнек. Отвод грунтовых вод. Бына крышанан теге сливтар бара, шунан бөтә ямғыр яуған һыуҙар өй ситенән, өй эргәһендә һыу булып ятмай, ул теге торбалар аша, ана унда дренажный колодец шунда төшә инде. Быйыл ошо площадканы эшләйбеҙ ҙә, буның менән эштәр бөтә. Икенсе йыл уже комплексное облагораживание эшләйбеҙ. Комплексное облагораживание, Рамиль, Рамиль комплексное облагораживание икенсе йыл эшләйем ти. Икенсе йыл тағы килер. Ә, икенсе йыл Алла бирһә тағы килеп, эшләгән микән, юҡ микән, ревизия эшләп китербеҙ, ҡәҙерле подписчиктар. Ана унда, дуҫтар, өйөлөп мусор ята бит, шунда Рамил әйтә, беседка була Мусор еще. түгел инде, ул ағастың тамырҙары. Беҙ просто бер ергә өйҙөк тә. Өйҙәрен әле тоже до конца эшләп бөтмәгәндәр, дуҫтар. Бына ошонда булырға тейеш балкон аларҙың, ә ошо тирәлә булырға тейеш терраса. Гусь, диетический ПП гусь күргәнегеҙ бармы? Бына ул, Айгөл әйтә, что это диетический ПП гусь. Ҡайҙа асып күрһәт әле? Ул что-то бер ҙә ПП гуська оҡшамаған почему-то. Ахайҙың ҡаҙҙары бөтәһе лә ПП. Нимә эшләп? Сөнки экологически выращены, экологичные гуси. Үләнен генә ашап үҫкән Ай. ти. Так что, дуҫтар, белеп ҡуйығыҙ. Әгәр ҙә һеҙҙең гусьтарығыҙ үлән генә ашап үҫәләр икән, значит, улар ПП гусьтар. Әгәр ҙә һеҙ гусь ашаһағыҙ, жирный тип, ул нифига ла жирный түгел. Ул, оказывается, ПП гусь. Мин Вот. уйлайһығыҙ, нишләп мин улай ялыҡ ҡына тип уйлайһығыҙ, стройненько. Эй, Сөнки мин ПП гусь ҡына ашап. ПП гусь ҡына ашап йөрөй ана, блин, оказывается. Аҡайҙың, әбейҙең килгән. Рецепт Хәйбуллин районыныҡы. Юҡ, рецепт Асҡын районыныҡы. Хәҙер ғәфү итегеҙ. Бер Дөрөҫ әйт, а ну, ну-ка. А то опять шунан миңә булыр Зыянсура районы һымаҡ, дөрөҫ әйтмәнең тип. Дезинформацией не занимайтесь бында. Шунан мин виноват булып ҡалам. 20 литр һыуға бер пачка тоҙ. Соль-Илецкийҙың тоҙо. 24 сәғәткә тығып ҡуяң. Унан сығараң да, һыуын түгәң дә, ошондай рукавҡа тығаһың да, бешерәһең. 2 сәғәт ярым. И всё. Айгөл, кстати, ҡаҙҙы хәтәр ныҡ тәмле бешерә. Мин уже аның әллә нисә ПП ҡаҙҙарын ашағаным бар. Так что, ып-ысы әйтәм, ныҡ тәмле рецепт. Ҡулланығыҙ. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм Рәмилдең мунсаһын. Ошолай китәбеҙ. Дорожка пока что ошондай. Ошонан килеп инәһегеҙ ҙә, ошо шкафтан асып таҫтамалдар алаһығыҙ. Алаһығыҙ, бында нимә? Веник. Шунан һуң ошонда ултырып квас эсеп алаһығыҙ. Шунан һуң асып мейесте ҡарайһығыҙ, нисек янып ятҡанын. Шунан һуң кейемдәрегеҙҙе эләгеҙ ҙә, бында яҙылған ана раздевайся, будет жарко. И шунан һуң парься от души. Инеп китәһегеҙ парься от душиға. Был мунса. Ох. Ҡарағыҙ, ниндәй мейес, дуҫтар. Прикиньте, какой-то прикольный бер самауырға оҡшап тора. И бына ошондай мунса. Ох ты, ниндәй елде бочка тора. О, мочалкалар. Бында миндек заваривать итәһең. И все, кире сығып китәһең. Короче, дуҫтар, мин Рәмилдәрҙең мунсаһында ултырам. Капец, эҫе лә ул. Һеҙ ҡарағыҙ, артта ниндәй печка тора. Ана, самауыр һымаҡ. Даже самауыр һымаҡ тауыштар сығара. Ҡайнап ултыра. Так что кемдең сәй эсәһе килә, срочно килеп етегеҙ бында. Сәй эсерәм, бында бер бочка ҡайнаған һыу бар. Заодно йыуынып сығырһығыҙ. Ой, капец бында эҫе. О, Алла. Тирләп бешеп ултырам. Хәтәр мунсалары ҙур ҙа уларҙың. Миңә һыуыҡ һыу менән ҡойонорға ярамай бит. Но мин сыҙаманым, шул хәләрем бештем бит. И решила все-таки һыуыҡ һыу менән ҡойонорға. Әҙ генә. Ҡарағыҙ әле, дуҫтар, минең ҡустымды. Эй, молодец инде. Овощи в духовке эшләргә йөрөй. Я еще вышивать умею. Дөбөр шатыр. Ошо беҙ бөтөн овощиларҙы ала ла, мультиваркаға тултыра ла, өҫтөнә май һала ла. Ниндәй шайтып бешерәң? Дөбөр шатыр бит һалаң. Әй, и все, и тәмле була. Бына, дуҫтар, еп-еңел рецепт. Әйтәм бит, дөбөр шатыр бөтәһенә лә ярҙам итә. Бында бына киленем тора маҙ килеп, апахалаһы менән төтөнөн разгонять итеп. Ҡарағыҙ, та-да-дам! Гусь бешеп сыҡты. Тыс май аҡҡан, дуҫтар, ҡарағыҙ. Был что-то бер ҙә ПП гуська оҡшамаған да ул. Был нимә ошо ҡәҙәр ҙур? Что за ҙур тишек? Анда алмалар тултырып ҡуйыр кәрәк булған был ҙур тишеккә, дуҫтар. Тәмһеҙ була. Әйме? Тәмлерәк, әйе. Хәтәр тәмле генә. Вообще. Ныҡ тәмле. Ҡотто осорҙом, блин! Может, здесь же прям ее разрезать? Разрезать? Да пусть стоит там. Расчленить? Жевать. Расчленить. Ҡара ниндәй һүҙҙәр белә. Еще, дуҫтар, ҡарағыҙ, был типа үҙе художник кеше. Расчленить тип хәбәр Просто мы когда композицию составляем, мы все расчленяем. Поздний семейный ужин сәғәт 12 киске, ә беҙ ашайбыҙ ПП ҡаҙ. Бөтәбеҙ бергәләшеп. Тәмлеме, Азалия? ПП ҡаҙ оҡшанымы? Бына миңә киленем һалған бында бот и ҡанат шикелле. Тел йотолдоҡ просто. Чтобы даже не удержались, төнгө 12-лә ашап торабыҙ. Һеҙ беләһегеҙме, сәғәт төнгө 12.